So, N-O-O. unsa pagbasa? N-O-O. Dili, basahay, sumpay nimo. N-O. No? Noto. No? Tarong. No. Oh. Mama. Doo. No. Sunod. Sunod, yan. Kana. Unsa na? Ta. Tuta. Tuta. Tutan. Tuta. Dili na tuta. Basahag tarong ba? Gina. Parrot. Parrots. Di na parrots. Di mo na parot. Mapautan atong tapad. Tapad. Unsa ning tapad? Yan yung tapad. Basahang tapad. Abaniko. Basaha ba? Tarong ba? Kanina. Oy. Unsa man na? Tuka. Unsa na? Tuka. Tuka. Ka. Tuka. Pag may ganyan, gahi ang pagbigkas mo, anak. Tuka, ama. Next.